guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Ọ rhia ni do tie ẹbọ nu, but ya ẹko do tama o, emwi ne I gha prevent, ke ẹghẹ ne I gha dee, ẹ i wẹ ne I do tama o. Ọmwa ọ ye obọ mu dignity fua. Ọmwa ọ ya tama irẹn eke ne irẹn lẹ yi. Ọmwa eke ne u lẹ yi, ọ wẹ eke ne ọkhọkhọ lovbiẹ yi evba nọ na ye unu ẹdẹ a ta wẹ eke ne irẹn vbiẹ yi. Ẹ ban wa vbe ATM ke Azọse, as a boyfriend and girlfriend. Imẹ vbe da rẹn ATM na. Wa rẹn ATM ka lele egbe nẹ. Before mẹ kevbe do rẹn ọnrẹn. Ugbẹn vbe irẹn mwẹ ni vbe ọ talọ ma mwẹ. As a nọ wanrẹn, vbe ọ sunu, is it, I think that was last year. Vbe ọ talọ ma mwẹ, I na wẹ, ah, I na wẹ, ọba na mẹ, I na wẹ, I wa rẹn ọnrẹn. Nẹ, but ma wẹ ma i guan dẹ, ne ọ la owowo. Ẹmwẹ na, na ta vbe owa, ẹghẹ ni, ọ ma wẹ emwi na na ighẹ, a tie ighẹ, marriage ọvbokhan rẹn, ne ọ vbe dẹrriọ. Ọ ma wẹ, de na wẹ ne ọ la ọnọ ẹwẹ, ọ na ẹwẹ, ọ ma ta gberra evba. Ọ i vbe kpẹ, ọ na gbe vbe da la amẹ ọkpa, ọ da wẹ marriage ọvbokhan rẹn. Na wẹ raise alarm ọkpa na wẹ iya, u na guan vbe live video na guan. Vbene u ya guan na, iran ghi miẹn, iran na send ẹre, ọ na send ẹre gu mwẹ na wẹ ne ọ la ọ. A i ladian, mẹ i ti ladian ne okhuo na, okhuo na, ma wẹ ma gba gu idẹ, irẹn wẹ ọ ka tie ẹbọ mẹ dẹ, but ma wẹ ma gu idẹ, so forget ẹre, la wowo. De emwi ne ọ vbe ta na, ọ na send ẹre gu mwẹ. I na wẹ ne ọ rhie phone mẹ, ne ọ rhie phone wẹ, ne ọ ba wẹ, ne ọ rhie mẹ. I na call wẹ. Vbene I call wẹ sẹ, na change number ya call wẹ, ma mu. After 2 days, na do ladian live video. Na do guan, mẹ ladian nuẹn a. Ma ladian nuẹn because ọ ma kan mwẹ kan wẹ. Eri. Oghian ọba, Eddie Murphy Idahosa, oghian ọba ne ọ sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Vbene ọ ma kan wẹ kan Princess Abanamẹ ni, I ma rhunmwuda dẹgbe ta ẹmwẹ ẹkẹdẹ nẹ na kpa, I do gbe uri nuẹn. Cause uhunmwu dan wẹ khin. Ẹdẹ ne MTN machine tama uwu ẹguan ni, ẹdẹrriọ ne ọ na gu ẹzọ ma wẹ wẹ rẹn zẹ ọse. Ke ẹdẹ ne ẹdẹrriọ ọkpa wẹ ke ru ne uwẹ te, ẹ wẹ ke ra ru ne uwẹ disgrace Ọbanamẹ, ne u da ọ gu uwẹ guan vbe uyi unu rhọ khọe, vbe u fi unu gie erha fi unu gie iyuẹ, ke ẹghẹ ne iran dee, ọ ke ru uwẹ vbe udu. MTN machine gha rre live vbe na vbe ọ call mwẹ. Before ọ ke call mwẹ, arhuẹn ọkpa na call mwẹ. Video ni gha ru na delete ẹre kua. Iran wa da ne egbe, ọ si ẹmwẹ. Iran wa da ne egbe, ọ si ẹmwẹ, ọ da si okuo nẹ fo vbe otọ. Ọ khama mwẹ sẹ rriọ wẹ otọ, otọ ne ọ la ọghẹ, ọ wẹ iran mu nẹ, ọ wẹ ne I khama rẹn, emwẹ ne ọ ba ẹre nian, ne a ya tie ẹre ne ọ ya mu otọ ọghẹ ne ọ ya bọ event, event ne ọ bọ ye uma ne ọ ya bọ ẹn. Vbene ima wẹ i guan sẹ, ọ wẹ iran ya fi otọ vbe ne ọmwa ni, ne ọ ghẹ te la ọghe Princess Ọbanamẹ nẹ, ọ wẹ iran ya fi otọ vbe ne ẹvbo yọ vbe. Ẹ na wẹ kue yọ. Ne Ẹdo a ma ne Oselua ma, ẹ mẹ ye. Egbe a miẹn ọmwa ne ọ do mu okpisi iwinna ye ẹvbo ima, event. Ne avbe Davido iran vbe a rrie ẹvbo ima. Iran vbe sẹ ẹvbo ima, iran vbe ya rrie event vbe ẹvbo ima. Oghọghọ nọkhua nọ ni mẹ. Emwa ne ọ bun, sokpan emwa ne ọ bun ivbi ẹvbo ni, iran khian rẹn emwi ne imẹ gbe na ba, ne iran ghẹ koko iran ya rẹn emwi ne imẹ gbe na ba. De ọba na mẹ na i sẹtin mu event ni, evba ẹghẹ ne iran na do rẹn wẹ, ọna Atiti gha gbe na ba vbe ẹghẹ ni. Ẹ mẹ ye, mẹ ma ye vbe uwẹ ne ọ gualọ oko dẹ khian. I miẹn video ne uwa wẹ Isọkẹn, Isọkẹn, ne uwa vbe Isọkẹn ru nodẹ, a send ya gu mwẹ, wa wẹ mẹ na rinmwian chairman ne ọ ya fian otọ mẹ. I na tie ruẹ ne iran rinmwian chairman ne ọ ya fian otọ mẹ. Mẹ mwẹ, a gha mu ẹbọ otọ, wa ọdafẹn uwa sẹ, ẹbọ gbe uwa ghẹghẹ nẹ, ide ni kpe ẹbọ ne ọ gbe uwa ghẹghẹ. Ẹbọ ne ọ gbe uwa ghẹghẹ ni ka kpẹ nẹ, ne ọ ni na mu ẹbọ gbe uwa. Ẹbọ ka gbe uwa ghẹghẹ nẹ, so, emwa ne ẹbọ gbe ghẹghẹ nẹ, oghe oghe iran ghi ta vbe ẹvbo ne ghi vbo. Ẹbọ ne ọ ka gbe uwa ghẹghẹ ni ka kpẹ nẹ, I ke suẹn. Ghẹ ẹbọ ne ọ gbe uwa ghẹghẹ na khin. Ẹ wa danmwẹ ọre na, ne ọ ma danmwẹ ọre rre emwa. Ghẹ, ghẹ, ọ to ghe yọ, ọmọ, vbene u to ghe vbe live video, wa te ya to ghe yọ vbe uhunmwu. Wa kpa iyeke vbe rre, uhunmwu dan nọ, oghian ọba nọ ne ọ sunu uwu. Egbe ọmwa vbene MTN ya lele mu obọ, MTN ọ khian yọ ya sisi wẹ. MTN machine, ọ ma egbe, okpia na ghe ọ ya yọ sisi wẹ, ma bẹghe ne ọ ya lada agbọn wẹ nian. Ude ne ọ bu wẹ nian. Ude ne ọ bu wẹ, ma bẹghe eke ne ọ do si wẹ fi nian, MTN machine. Uhunmwu dan na. Ne ọ kha wẹ te iran do contest election na, ẹgbe oghian ọba. Ẹgbe oghian ọba. Ọba sẹki, erha oghian ọba nọ. Ẹdo guan wa ma rẹn, wa do mu nọ edẹko ne ọtiẹn Eddie Murphy, ẹgbe oghian ọba. Ẹgba ẹre. Igbe. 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 Ghe ọbọ efa gu nuẹn, ọmọ ghe yọ mwẹ ru, ma bẹghe ẹre, ọ wẹ video na, ọ te ta wẹ video na Atiti kpe. Avbe emwa ne ọ gha rre evba ne ọ rẹn egbe. Erha khama ghe ọbọ efa gu nuẹn, e video ne u kpe ẹre na Atiti kpe. Erriọ u to ghe yọ mwẹ egbe, wa vbe ọvbokhan. Erriọ uwa to ghe yọ mwẹ egbe, Eddie Murphy ne uvbi Idahosa, wa vbe ọvbokhan. Vbọ sunu? I miẹn video ne Olakoko gha kpe vbe ẹdẹ ọkpa vbe ọghe MTN, na tie ye uwu eshọ ọghẹ na wẹ vbọ sunu. I na wẹ ọ khian olotọ ọghe ima fo. I na wẹ kene a bọ gua mwẹ yi, kene erha mwẹ, ẹbe erha mwẹ nọkhua gha ye adabi. MTN machine ghi, ọghẹ ne ọ ya tie, ọ wẹ iran ma ye obọ kan evba, kene a be aro ẹbọ mwẹ yi. Ọ wẹ iran ma ye obọ kan evba, adabi a tie ẹbe erha mwẹ nọkhua, adabi. Ọ wẹ iran ma ye obọ kan evba, ẹ i na rẹn wẹ vbọ, ima ghi gu ẹre guan kẹghẹ ne iran dia ke do miẹn video na. Ẹ ne uwẹ do ladian vbe owa ne u do gha to ghe Eddie Murphy. Iran wẹ te a la vbe uki. A miẹn wẹ ẹbọ gbe uwẹ ghẹghẹ nẹ, ẹbọ ne ọ gbe uwẹ ghẹghẹ ni. Ẹmwẹ ne ọ ladian vbe unu uwẹ, mẹ okpia ne ọ siẹn mwẹ. Emwa na gbe okpia na, ọ ma sẹ okpia na na lẹla. Mẹ okpia ne ọ siẹn mwẹ, okpia ne ọ to ghe. Mẹ ma ye vbe uwẹ ne ọ ho uwa Eddie Murphy ne ọ sunu uwu. Ọni ere na na nian, ọba na mẹ ne ọ mwẹ nọmba ẹre wẹ ne ọ send ẹre gu mwẹ. Igbẹn mwẹ ma ọmọ ẹgbẹ ne ọ ke ẹvbo mwẹ rre ghi guan nẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ wẹ iran ma khian otọ ẹre. Ọ wẹ te nene emwi chief, nene emwi chief ma khian otọ dẹ. Ọ wẹ te ọ la otọ ọghe ọba na mẹ. Ọ wẹ ọmwa otọ ne ọ bun vba, ọ wẹ irẹn ye ne ọ bun nẹ, ne u da rẹn gha zọ ọse. Ne u da rẹn gha lovbiẹ kẹ, ọ wẹ irẹn ye otọ ne ọ bun nẹ o. Ọ ma, otọ ẹvbo nọ, mẹ ghi, I ghi mwẹ emwi ne I ta. Ota vbe erha ima nọkhua, ne avbe erha ima ya gbe ugbo ne iran sẹ a ye mọtọ. Ọ khian na ghi ya ne okhuo na ya ru ẹre, afianma rrọọ. Ne ọ duẹ kise, ọ gha rhie ẹre vbe odaro, ne ọ ma duẹ kise, ọ gha rhie ẹre vbe odaro. Ne ọ ho ne ọ ye ẹvbo kia vbe ikhuo Ẹdo, la wa rrie ẹvbo leka, chairman ẹvbo leka, ọ fi otọ nuẹn, ọ ya ru ẹre. Chairman ẹvbo leka ọ fi otọ nuẹn, ọ ya ru ẹre. Ota ya ru ẹre vbe ẹvbo ima, a mu otọ nuẹn, a guọ ru ẹre for 2 years or 3 years. Wa gu mwẹ gha video na ne ọ go viral, wa do sobo okpia ne ọ sobo okhuo. Iran wẹ emwi ne prophet miẹn ọ ya preach. Since otọ a ghi ya ru vbe ẹvbo ima, a ghi ya ru vbe ugbojọbo. Ikhuo Ẹdo ne ọ rre ẹvbo ebo, u na ho ne u ya ru ekia, wa miẹn otọ ọghọ rẹn o. But wa khian ru ekia ne uwẹ wo te wa mu isi iwinna ye ẹvbo imẹ ni. U na wu mwẹ igho ne uwa mu ukpo isi iwinna ye isi iwinna imẹ ni, ẹvbo imẹ ni, ẹjo. Ẹjo. Ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, wa ya tọ emwi ne agbọn ama wa ya gbe. Ọ fu wa ya gbe, mẹ ne ọ vbiẹ uwa. A prophet Atiti, the new generation, ọ ke Iyeku Uselu rre, emwa ne ọ bu tie Iyeku Ọvia, Iyeku Uselu. Ma ni ivbi Ẹdo sese ese na. Emọ ne ọ wan vbe ẹghẹ ima, wa na ya nẹ iran khama uwu Iyeku Uselu nọ, ẹ i Iyeku Ọvia. Sokpan ọkpa nọ, ivbi ore na ghi miẹn na te iran tie Iyeku Ọvia. Ma kue yọ Iyeku Ọvia vbe Iyeku Uselu, ọkpa ma khin, ọkpa go vbe ẹbu khin. Emwi ne agbọn ama wa ya gbe, Eddie Murphy Idahosa ne ovbi ọtọbọ. Wọ asiamẹ ne ọ si oni. Since ọ gba wẹ gbe nẹ, ipọtọpọtọ gba wẹ gbe nẹ, wẹ ru wẹ ya si ne agbọn ya, wẹ ne agbọn ya mwẹ disgrace. Ọba na mẹ ma ru emwi dan vbe emwa na. Ọ ma ru emwi dan. Ọ biẹlẹ nẹ vbe owa ọ ke la ẹvbo ebo. Ọba na mẹ, a ma condition iran vbe bọghe mwẹ. I miẹn video ne ọ gha ru vbe na. Ọ wẹ ebo eso rrọọ ne egbe ikpagbe, egbe te ọ wa rre evba for fancy. Ne ọ ya gualọ emwi ne ọ gualọ, ne ọ ya miẹn ọẹn, erriọ emwa eso vbe duẹ vbe ẹvbo na. Emwa eso ka vbe duẹ nẹ, ọghe ọba na mẹ, ọ latest ne ọ rre ore. Iran wẹ emwi ne prophet bẹghe, ọ ya zerre. Adẹghẹ ọ na rre evba for fancy, ikhuo ne ọ mwẹ ebo, ne ọ mwẹ ebo, iran wa gbe ugbo, owa jo. Iran wa du ẹki, owa jo. Ikhuo ne ọ mwẹ ebo na, ẹghẹ ne ẹdẹ mẹ na te gu iran gue. Cause emwi ọ si ẹre ne iran na ru uki evba. Emwi ne ọ si ẹre ne iran na ru uki ye owa ebo ni, iran gha miẹn nẹ, enọ bu mobọ kie werriegbe, iran dee, iran do gualọ ovbi ẹvbo iran. Cause ẹvbo ọmwa gualọ na mẹ rrọọ yi, ọnii ọ si ẹre ne a i mobọ gu iran gue. Sokpan ọkpa nọ ma ni ivbi Ẹdo ne ọ ra rẹn ne ọ rrọọ. Ma do kha wẹ, ke ebo ke Ẹdo okpia nọ, de te ebo ke, ke ebo ke ebo, ke ebo ke Ẹdo, dọ ọkpa nọ. Ikhuo ima ne ọ bu eya na ne ọ do biẹlẹ ne ima da, ne ọ biẹ ne ima ne emwa ne ikhuo iran gha sikẹ ma ebo iran biẹlẹ na. Sokpan ọkpa nọ, ebo vbe biẹ, emwa ne ikhuo vbe biẹ. Ne iye ọmọ gha sẹ owu, ne iye ọmọ ghẹ sẹ owu, iye ọmọ emwi ne ọ gbe ovbi ẹre. Ne a sẹ emwi ne a gbe imọto a re na te emwi na rre na. Ivbi Ẹdo ni mose, ivbi Ẹdo ne ọ gho kere wa sẹ, wa emwi ne agbọn ama wa ya gbe. Eddie Murphy Idahosa, e disgrace ne u ho ne u rhie ne ovbi ẹvbo mwẹ, MTN. Sokpan ọkpa nọ, wẹ a tu wẹ gbe na nẹ. U ma tu do rhie disgrace nẹ. U ma do ya ye unu because wẹ a bẹghe ọmwa ne ọ ma yeye. Because wẹ ye kue mu ẹgbẹ wẹ nẹ, u ye kue mu ẹdẹko nẹ, u ye kue mu ẹgbera nẹ, u ye kue mu Bobby Zua nẹ. E Bobby Zua gha miẹn, ọ gha miẹn video wẹ, te e Bobby Zua gia sẹ kua. Fuẹ, uhunmwu dan na. Erriọ e Bobby Zua wẹ do ma rẹn ni tama wẹ. Avbe eni wan eso ne ọ gha rre eke ne Bobby Zua ye ẹdẹ ọkpa. Vbe iran rhie video giẹ. A wẹ wa mu ẹghẹ odọ uhunmwu dan na. Fuẹ, erriọ ta orhuan, okhuo ne ọ rriọ, okpia ne ọ rriọ okhuo ne uwẹ. Ovbi ẹre ne ọ diọn wẹ rẹn mwẹ, te ọ mu ẹbọ gbuẹ. Ekhue mu uwẹ Eddie Murphy, wẹ ye a guan uwẹ bu. Wẹ vbe ye vbe la koko. I rre live video. Ya rre live video ẹ tie mwẹ. Ya rre live video ẹ tie mwẹ. Ya rre live video ẹ tie mwẹ. I get why. So, Eddie Murphy Idahosa ne ovbi ọtọbọ. Na gba vbe ukpo gho dọdọ bibibi, uhunmwu yẹyẹ. Uhunmwu ne ọ kie oro ne ọ ji la owa. Ẹvbo imẹ wẹ uwẹ a rhie disgrace gie. Wẹ na okpia ne ọ rẹn egbe okpia, de uwẹ oghi ọba. Wẹ a gu rhulẹ da post picture na. Wẹ a rhulẹ, wẹ olakoko na vbe a, olakoko ne uhunmwu dan. Ne ọ wẹ irẹn man of the devil. Owa ne ọvbokhan na gbigbi ya gia, ẹ tọ vbe gie ọvbokhan nian ne ọ ya ghẹ vbe ẹvbo ọvbehe o. Ne ọ ya ghẹ vbe ẹvbo ọvbehe. Ọ la koko na, ọ tota, ọ werriẹ da uwa ne iran na ru ọvbokhan rẹn. Vbene imẹ tota na, ọ la koko tota, ọ werriẹ da uwa ne iran na, ebo na ru ọvbokhan rẹn. Ọ vbe da miẹn unu ne ọ ya guan vbe live video wẹ iran man of the truth. Wẹ nọ ne ọ ma ya wẹ cleansing. Ọnii ọ da gu emwa guan vbe live video, emwa ne ọ ma sẹ wẹ, wẹ da feel ukpẹ gie iran. Gie ikhuo a mu ẹn la koko. Wa ma ghi ta ẹmwata ye ọna nian, because MTN gia tọ lele uwa yabọ. I ma ọnii ghi gu MTN guan. I ma ọnii ghi gu ẹn guan, but ya take ne uwa na wrong. Eddie Murphy ni da Osa wẹ ne ọ gbinna ne MTN na. Ọmọ vbe iye, AJ Ike, ne ọ rre Germany, ne ọ ru ma sẹ vbenian, uwẹ gha disgrace, u gha mu ẹbọ gbe ivbi iran, mu gbe iye iran. Iran wẹ money is the root of all evil, mẹ eban do rẹn. Agba wẹ ne Eddie Murphy ne u la owa ne ikhuo a mu ẹn. Ne u ya gualọ emwi ne ọ ya sẹ ne ẹbọ, ne Bobrisky wa mu gbe uẹ. Ne u ya sẹ ne, ne u ya gualọ eke ne ọ ya sẹ ne ẹbọ ne Bobrisky wa mu gbe uẹ. A le erhunmwu. Ọ rhie itẹn do wẹ Akpasubi ne ọ ye kpagbe orhuan. I ma miẹn ọẹn ẹdẹgbe, ena do suẹn a miẹn ọẹn. A i ghọghọ ne okpia ne ọ ye okhuo ne ọmwa, ọmọ ọdiọn ne ọ mwẹ vbe agbọn, ne ọ ya suẹn agbọn, ne ọ mu ẹbọ gbe ọmwa. Ẹbọ kpokpo uwẹ na wẹ ghe ne u ye Eddie Murphy. U kaka ye mudia, national anthem, oghian ọba tọgha, u na ye white and white, u na wa ya mu egie vbe ẹguae. U na ye white and white, u na wa ya mu egie vbe ẹguae. Egie na mu nuẹn na khin, oghian ọba tọgha sunu uwẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Oghian ọba tọgha sunu uwẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Oghian ọba tọgha sunu uwẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. I ma fi dọn lare. I ma fi dọn. Erha mwẹ ọmọ Ẹdo te bu, ọ te gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, ne irẹn gu mwẹ guan. But uhunmwu dan ne uwẹ khin, u rhie egbe uẹ lẹre. U rhie egbe uẹ lẹre, I ma fi dọn. Iran gba vbe ukpo ghodo. Wa ladian ban do viẹ vbe aro yan ru live video. I wa ya ma ivbi Ẹdo. I wa ya, ọ vbe wa yo, I ma fi dọn khin esun nọ esun. Esun ne uwa ma rẹn, I gie ẹre ma wa na nian, wa i gha gie iran ma wa. I na gie iran ma wa, wa wẹ, iran wẹ, ebẹga khin, I ma rẹn emwi ne I ta. I gie, iran ya rre social media, I gie ne ọ bu ma wa nẹ. I gie ma ne ọ bu ma wa nẹ, iran khian do ta wẹ I du ẹvbo emu. Iran khian do ta iran wẹ, I mwẹ okhuo owa. Mẹ ma wu mẹ, mẹ ma mu egbe ne a rrie okhuo. I ma mu egbe ne a rrie okhuo, ọ gha sẹ a rrie okhuo. After all, imẹ rrie okhuo, mẹ ma sẹ ne ọ rrie okhuo, ovbi ọkhan tuẹn khin vbe rrie okhuo. Iran wa suasua mwa rrie okhuo, a suasua mwa rrie okhuo, a suasua bọ owa. Asua ne ọ ka sua mẹ rrie okhuo ne imẹ ka rrie, asua ni dẹ egbe sua mẹ rrie okhuo, okhuo ọvbehe. Ibiẹ nẹ Eddie Murphy, iran video ne uwa ọvbokhan uwu emwa okhuo owa. Emwa okhuo owa. Emwa okhuo owa ma wẹ ne okpia i ta ẹmwata. Okpia emwa okhuo owa ma wẹ ne okpia i ta ẹmwata ye ẹvbo ne ọ ye. Ọ wẹ ẹvbo na ye, a na zẹ ekẹn dọlọ ẹvbo na ye. Okpia emwa okhuo ma wẹ ne i ta ẹmwata vbe owa. Bẹ owa vbe ọvbokhan, isọkẹn ne ọ guan vbe emila, emila odogbe. Isọkẹn ne imẹ ka vbe a ru ye vbe ivia vbe deba khọ. Ne I gha rhie tete ero na na, ẹghẹ ni na vbene oni fi na nian. 2 o'clock vbe ogie asọn ya mu iye isọkẹn vbe ukpo. Ẹ i ya muẹn, u ma ọnii rhie iyuẹ lẹre. Ọ ghi igbiagia gia na biẹ ọmọ okpia, ọmọ okpia ne iran biẹ, iran ghi rẹn ne egbe. E Michael a do due ne uwẹ do na nian, ekhue mu e Michael. Ekhue mu e Michael. A wẹ igbiagia biẹ ọmọ okhuo, igbiagia na biẹ ọmọ okhuo, e disgrace emwi ikhuo ni rhie gie ọmwa. U vbe ladian vbe live video, u na guan vbene a ghẹ emila isọkẹn. Unu gba wẹ miẹn e Bobrisky, ovbi ọmọ, Ọmọsẹde ovbi Igbenejo da guan vbene uwẹ ya guan na. Wẹ miẹn eke ne Igbenejo na do mu ẹbọ gbe Ọmọsẹde a. Igbenejo le erhunmwu head ahead, the governor, ọ vbiẹ i vbe contest yi na nian. Uzuọ a wa ghọghọ yọ. Wa wa ye ọnrẹn emwa titi isọkẹn. Egbe wa ru ẹre riririririri, I ru ẹre ni condemn nọ, ru ẹre ne Eddie Murphy mu unu yi ne mẹ a do wa. Ẹdẹ a jẹ ẹbọ na lovbiẹ ke uwẹ, mẹ ru ẹre ne Eddie Murphy mu unu yi nẹ, oghian ọba Eddie Murphy khin, oghian ẹvbo nọ. Oghian ọba, oghian ẹvbo, wa sa gha vbe agbọn. But eni mẹ rre nana nian, ya dẹgbe do wẹ video vbe ne a ya gu ọba na mẹ guan. Ọ wẹ na, uye, iran wẹ na oye vbe a rhie ẹmwẹ na. Iran dẹgbe do wẹ video vbe because ma vbe MTN guan vbe na. But vbene u ya mu mwẹ, ẹ ya ladian vbe owa. Na kpe video wẹ khian o. Wẹ video wẹ wa kpe video wa kere mẹ rhie vbọ. Ekere mẹ rhie vbọ ni na, I do ye unu mwẹ na gu uwa guan. Udasin nọ bu akhasa nọ bu, ọ rhie unu mẹ ya du, ne a ya guọghọ uwa ya. Ẹ ni ta vbe na gha ta vbe akhuẹ. Wa bọ mu Eddie Murphy, wa sun uwu oghian ọba. Oghian ẹvbo. Gbe ẹre ne ọ ye pọtọpọtọ wa agbọn ya. Ma bẹghe vbe u tie mwẹ vbe ọ ghi Itohan Douglas, I na wẹ ogun gbe Itohan Douglas, erriọ I tie ẹre nẹ, because irẹn wẹ u tu record mwẹ. Ọ ma sẹ de ye owi nẹ nian. Emẹ ti uwa ti, wa ti mẹ vbe ọghe ẹghẹ ne MTN na ladian. Ne I na miẹn vbe oghọn la koko, I na kha wẹ otọ ne ọ rre ẹvbo ima ya khian ne fo nọ, uwu otọ ne khian mu echi ra ẹmwẹ yi, iran khian ne fo nẹ. MTN tobọ ẹre I tie mwẹ, ọ wẹ iran ma ye obọ kan otọ ni, ne a da bi ye ni. Ọ wẹ iran ma ye obọ kan evba na, wẹ okay. Since wa ma ye obọ kan evba, a wẹ te uwa khian ne otọ ya ne ọ rre ẹvbo ima fo. But oke ne imẹ a mu echi ra ẹmwẹ ye ni, uhunmwu oke nọ. Uhunmwu oke nọ, so far ne iran ye obọ kan evba, wẹ irẹn rẹn. Ẹ na rẹn wẹ vbe ẹzọ. But wa wa okhuo wẹ khian do to ghe vbe nodẹ ni, a ya do kpe video ni vbe akhuẹ. I ya do kpe vbe akhuẹ. Wa khian do to ghe, wẹ vbe na rinmwian chairman ne ọ do fi otọ mẹ, I na rinmwian MTN ne ọ do fi otọ mẹ. Wẹ unu otọ ne imẹ mwẹ vbe Ẹdo. De te imẹ rherhe rẹn wẹ, ẹvbo imẹ gha rherhe rran o. Mẹ ghẹ ya dẹlẹ otọ ke na dẹlẹ otọ. Igho ne imẹ ya dọlọ otọ vbe Ẹdo, I gua dọlọ iriri. De te imẹ wa ya fence 500 by 500, I na ya fence ẹre, ọmwa nọkpa la evba. Cause a rẹn nẹ wẹ ovbi ẹvbo ni ọ fence, ọ fence ẹvbo, ọ fence otọ ni. A na ghi rẹn nẹ wẹ ovbi ẹvbo ima ọ fence otọ ni, ne ọ ye obọ kan rẹn rrọọ. De te imẹ rherhe rẹn. So, iran wi gba va gbe ma rhọkpa ne ọ ma rrọọ, but ẹ ọnii rre na na nian. Eddie Murphy Idahosa ne u do tọ wẹ egbe na, ne u do tọ na rhie ne uwẹ na, ẹ wẹ na ma te, ẹmwata ghi rre uwẹ unu. Ẹmwata ghi rre uwẹ unu. Ehi kevbe kpa, avbe ikhuo ne ọ rre ẹvbo ebo, wa lahọ, ẹvbo ima, ẹvbo na tie ẹvbo ileka nọ, evba ni a na biẹ mwẹ na ye uhunmwu kan otọ. Ekẹn ne ọ ba, a ya khuọnmwẹ vbe ẹvbo ni. A wẹ chairman ẹvbo ima, ọmọ ẹgbẹ, ọ fi otọ nuẹn, ọ ghi suẹn ru. Ọ ghi vbe ye 10 by 10 plot nuẹn, ọ ye 20 plot nuẹn, ne ọ miẹn na guọghọ uwe ni sẹ. Ne a ke khama uwe, uwe, ọ mwẹ ẹtin, I ma ya, ọna mẹ na do rẹn wẹ uwe na is very superior, uwe mwẹ ẹtin gbe. Ma vbe iran rhọkpa ghi gue o, but emwi ne I tama ẹre vbe ẹre na, I na khama ẹre na wẹ otọ ba na mẹ, ne ọ wẹ iran bi first center yi, ne a mu otọ ẹre na, ọ wẹ iran ma ye obọ kan otọ ni na wa okay. Since iran ma ye obọ kan otọ ni, ọ wẹ ne I khama ẹre, ne I khama ọba na mẹ, wẹ otọ ni ọ rre evba nene. Ọ wẹ otọ ni rre evba nene, na wẹ okay, ọ ma. Ọba na mẹ ni ye ẹkun ne ọ biẹ ọkhae. U na miẹn video mwẹ, iran wẹ iran ma ye obọ kan otọ wẹ ne u ya suẹn, iran wẹ iran ya fi otọ ne ọmwa vbe. Ne ọ ghẹ te la wẹ ni, ọ ne ọ wẹ la ghẹ ni. Iran wẹ iran ya fi otọ ne ẹvbo iyọ vbe, ne u do mu otọ wẹ ne u ya bi event center. U ta ẹsẹ vberriọ, do a bọ ẹfo nẹ, emwi ne ọ ma ne ọ die wẹ leka, iran ye obọ gban ẹn fua. Ọ ye mẹ Sukakan, ọ ya mwẹ ladian vbe owa. Abe u na vbe bi event center ni fo na ban, Davido ọ vbe do ku uwa. Ẹ na na ku, ọ khian bọ a ma nọ bọ vbọ. Maybe Two Face, iran vbe sẹ, iran vbe rhie event center ni. Emwi ne ọ ma die wẹ erha mwẹ mẹ ghọghọ yi. Ẹvbo wa gualọ na mẹ rrọọ yi. But ọghe Eddie Murphy uhunmwu dan na, ne ọ nọ da yọ ya si si okpia si okhuo, because pọtọpọtọ gba ye egbe nẹ. Wẹ ne ọ khuọnmwi nẹ, wẹ ne egbe ma ghi rran, ẹ na ghi nọ akhuẹ ghi nọ, wẹ ru wẹ silo emwa ba egbe. Ọba na mẹ wẹ ru wẹ do, wẹ ru wẹ do ya ye unu. Ọba na mẹ ma nẹ vbe agbọn, ẹ i rua, ọ sẹ wẹ sẹ wẹ nẹ. Ovbi ẹre ladian vbe na wẹ with condition, ọ wa ma, emwa ne ọ ma rẹn, ọ wẹ emwa ne ọ bu rrọọ with condition. Iran wẹ te a do gbe obi ọmọ ọkọ, ọ nọ sẹ khian wẹ first video vbe ẹdẹ na wẹ, wa gu mwẹ nọ ẹn, de te ọ gbe ebo miẹn ọkọ a, because uhunmwu ne erha vbe iye gie ẹre, ọ wẹ ne ọ ya gbe ebo miẹn ọkọ, ọ ma wẹ ne ọ ya rọnmwẹ ebo. Ọ ka vbe sunu nẹ, ẹ ba na mẹ, ẹ gbe wa na suẹn miẹn ọẹn. Wa ka vbe miẹn emwa ne ọ vbe, na vbe rẹn ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ mwẹ ẹbọ, ọ mwẹ ẹbọ, black, wa ka miẹn ọẹn nẹ vbe ẹvbo na. Ọ ba na mẹ ọ suẹn ọnrẹn. With condition, ọ mwẹ emwi ne iran gualọ khian vba. Ima ọnii da gbunu ye ni. Ima ọnii a gbunu ye ni o. Ọnii ọ sẹ na fẹko gbọghọ mwẹ ye egbe, ne guan mwẹ wan. So, Eddie Murphy, I ma need ne I da kpe video wẹ because oghian ọba wẹ khin, I i ho ne voice wẹ mobọ a kpọ video mwẹ. Ivie Kalẹkua, Ivie Kalẹkua, ọmọ ne ọ ta ẹmwata, gbẹtọ ọvba vbe ehẹn, I ma ọnii guan eni taifo. Mudia nẹ kherhe, MTN machine tie mwẹ vbe ẹre na. Ọba na mẹ, mẹ ghi khẹ ne ọ tie mwẹ nian. Ọba na mẹ, de uwa mwẹ ne ọba wa rhie mẹ ne I khama rẹn, ne ọ rrie owẹ vbe leka vbe owa ne ọ ya bi event center ne ọ wẹ iran obọ. A wo otọ nii, a wo otọ nii vbene a guan na. Ọmwa ne ọ ghẹ laghẹ, ọmwa ne ọ ghi rẹn laghẹ, ọ wẹ iran khama ọmwa nii nẹ, iran fi otọ vbe nene ọ la nẹ gue, ne ẹzọ mieke na fo vbe otọ. But sokpan ọkpa nọ, de ọghe side vbe odọ, ẹ ghi nọ wẹ, uwẹ ẹmwẹ ọtẹn mwẹ, uwẹ ẹmwẹ ọtẹn mwẹ, MTN machine, uwẹ ẹmwẹ ọnrẹn, I ma rẹn o, I ma orhiọn wẹ, because uwẹ video wẹ finish is finish, uwẹ bygone is bygone. Erha ima ye vbe ẹvbo nii, erha ima ye, okhuo gha la adagbe ma. Iran tobọ iran kpa, ẹ ma khu iran, iran tobọ iran kpa, but ima ma khu iran, iran zẹ ima obọ vbe ẹkun. Ima ma khu iran, iran zẹ ima obọ vbe ẹkun, but iran tobọ iran. Vbene igho na ma rrọọ, iran take off, igho gha rrọọ, evba iran, evba, we die there iran ye. Ma wu ye evba iran ye. I ma yọ ni kha wẹ, tu o, tu unu, unu ọmwa ọtẹn mwẹ, I ma yọ ni kha o. Ovbi ẹvbo ọkpa ma khin ma, ovbi ẹvbo ọkpa, a gberra wẹ isian na so werriẹ. But ne u defend Satan mẹ rẹn nọ rrọọ, ọ ye mẹ ya ru kankan yọ, I na wẹ, ta must miẹn otọ mwẹ na. Ugbẹn vbe iran ghi tie mwẹ nẹ, ẹvbo mwẹ nọ, emwi ẹghẹ ne iran do ya mu ẹvbo mwẹ gbe otọ, but emwi ọkpa ni khian tama okpia, ni khian tama okhuo. Sokpan ọkpa vbe iye ọmọ ya fẹfẹfẹ, ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi ye ue gha. Ne ọ ghi ye ue gha, chairman ẹvbo ima, MTN machine, wa ye evba fi 100 by 100, 500 by 500, ọ ghi ya ru ue. Ne I sẹ odọ ni kpe kherhe vbọ, ni kpe kherhe ẹmwẹ ne Eddie Murphy ta. Mẹ ye vbe uwa, ne ọ wa miẹn ọmwa, wa dekun wẹ, sọn ya ta ẹmwẹ nọ, ne ọ ma gba ta ẹmwẹ ne ọ gba, I gua ru egbe vberriọ. Wa zagha vbe agbọn, wa sun uwu vbene uwa sun uwu na. Epipi ni ọ khian gbuẹ. Epipi ni ọ khian gbuẹ Eddie Murphy, u ye vbe iran. Ẹmwẹ Ejia ka tie uwẹ yọ. Ẹmwẹ Don Richie a tie uwẹ yọ. Ẹ tie uwẹ, ẹ igho wẹ gualọ khian. A wẹ na miẹn ne ọ rhie igho ne uwẹ na miẹn ne ọ fi otọ ne uwẹ, wẹ na te ye uwẹ mwẹ. Usun a tale tata toto. Usun a tale tata toto ne ọ ma kpe ne u ta. Because emwi ne emwa ma bẹghe wẹ emwi ne u mu wẹ yi. E social media na rrọọ more than 5 years plus. Because ọba na mẹ gu wẹ gui, vbe u gha ye unu rhọkhọ ẹre, vbe u fi unu gie erha, fi unu gie iyuẹ. Ọnii wẹ do disgrace ọba na mẹ ba, wẹ ma wẹ te disgrace wẹ. Ọ khian rhie promote nẹ. Ọ khian rhie alaghodaro nẹ, otọ. Ne a khian ne ọba na mẹ vbe ẹvbo ima, a mu otọ nẹ werriẹ, a mu otọ nẹ werriẹ egbe nian, wẹ te wẹ do disgrace ẹre, wẹ ya khuẹ la owa. E video ne uwa ru ya fẹfẹfẹ, wa vbe la koko. E video ne MTN machine ru gie uwa, I ka gbe uri ne uwa nodẹ, wa ya delete ẹre kua giẹgiẹ, u lẹ vbe okhian. E video ne MTN machine ru gie uwa, wa ya delete ẹre kua, irẹn wẹ emwa ne ọ bun wọn nẹ. But I ma nọ ghi a rre page uwa, wa vbe la koko, rhunmwuda wa khin. A i miẹn ẹmwata vbe unu uwa. Ọ vbe wa ye owa khin, ọ vbe wa ye owa vbe Olakoko. Olakoko na wa gbe obọ ne ọ be ra gbe obọ ne ọ be ye. A wẹ emwa vbe mu ọvbokhan iran, iran mu ọmọ gie ọvbokhan iran vbe ukpo, ne ọvbokhan iran mu ewẹn nẹ. But ọghe Olakoko ma ye vberriọ. Ugha ne Olakoko, ọ tota ipalọ ọghe ugha ne ọvbokhan na so. Ọvbokhan gha so vbe odọ ni, Olakoko ẹ ghi fi ẹgbe, Olakoko ẹ ghi fi ẹgbe, Olako ẹ ghi fi ẹgbe, unu gie mwẹ ẹre nọ, unu gie mwẹ ẹre nọ, I ma rhie rre, u rhie evba Olakoko, u ma rhie rre, u rhie evba Olakoko, I ma rhie rre, u rhie evba Olakoko, erriọ ọvbokhan ya so vbe ebo a gha wẹ ọvbokhan rẹn. Olakoko wa ghe ugha na na wẹ ọvbokhan rẹn, ọvbokhan rẹn gha so vbe odọ. Olakoko, unu gie mwẹ nọ, u ma rhie rre, u rhie evbare, u ma rhie rre, u rhie evbare. Olakoko a fi ọmọ ghi odukhunmwu. Dabọ wẹ careful, ọmọ ọmọ o, ẹ ghi viẹ o, dabọ wẹ careful, dabọ wẹ. Ọnii ọ vbe da guan wẹ bu. Ọnii ọ wẹ irẹn vbe ru live video presenter na, man of the devil. U ma tie Tony Kabaka ne ọ mu emuẹn, artist, emwi ne ebo tie artist. Afọ ne ọ kọlọ guẹ ne u ya rọnmwẹ owa ni. Since u ma sẹtin a rrie owa ya zọ ne ọvbokhan. De te u vbe gie ne ọ rrie Denmark ne owe ya gbe egbe ya dia vbe ahọn. Adesuwa owu wẹ Olakoko, wẹ ọ da guan vbe live video, wẹ ọ da gu Esther guan. Wẹ ọ da gu Esther guan. Wẹ ọ da gu Destiny guan, wẹ u mwẹ proof. E proof ọ gbe uẹ, ke uwẹ ke avbe igbe a gia ne ọ tie ruẹ ni. Uwa ya ho owa vbe agbọn. A gualọ ọmwa ne ọ ta ẹmwata. Gba rhọkpa ne ọ ta ẹmwata rre live video. A mu ovbi ọfiotọ uvun uwa ya yi. Uwa ghi ho ne uwa copy mwẹ, uwa ho ne uwa ghe mwẹ ya ru emwi. Uwa ho ne uwa ghe mwẹ ya ru emwi. A wa bu uwa ya, avbe oyi ọba ye ẹvbo. Vbene ọmọ ẹgbẹ tae ni, people from our village, Ugboyọbo, they are very sincere. Iran sincere egbe vbe agbọn, they are very nice. People from our village. I ma rre odukpigbe, odukpigbe ne ọ gberra emwi ya ta, ẹvbo ima, ẹ ma ke gie owan, ọ wẹ odegbe ma gie Ugboyọbo, ma gie ọhun. Ọ sẹ ne uwa na sẹ ẹvbo ima vbe ẹdẹ na, a i miẹn owan vbọ. Itan fi, ẹvbo na na ka nọ. So, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, wa ya tọ emwi ne agbọn ma wa ya gbe. Wa khama Eddie Murphy, MTN MC, wa khama Eddie Murphy, wa wẹ ne ẹ ghi sue ne mwẹ, iran ọvbokhan ghẹ sue ne mwẹ, because I ma rẹn ne oghian ọba ghi a sue ne mwẹ. Ẹghẹ ne I ho ni te a dia iran, ẹ i iran ma miẹn. I wẹ ne I do gie uhunmwu na gie MTN machine, wa khama Eddie Murphy, ya tie ẹre ban. Wẹ ne ẹ ghi sue ne mwẹ, ne ọvbokhan ghi sue ne mwẹ. The more ne iran ya sue ne mwẹ, the more ẹzọ na khian fo vbe otọ. A wa vbe khama Eddie Murphy, wa wẹ ne ẹ ghi sue ne ọba na mẹ. Vbene I gbe uri nẹ vbe egbe mwẹ, I gbe uri nẹ vbe egbe ọba na mẹ. So ya tie emwa ya ne ọ tie mwẹ sin, ne I tie iran. I ma rẹn ne Eddie Murphy ghi ta ẹmwẹ ọba na mẹ. I ma rẹn ne ọ ghi vbe sue ne mwẹ, because uhunmwu dan Eddie Murphy da Osa khin, ovbi ọtọbọ, ne a gba ẹvbo ukpo oghodo. Uhunmwu yẹyẹ, wa biza vbe agbọn. Erriọ u vbe duẹ vbe ọ ghi tuan Douglas. Gbe owẹ ne uwẹ a do ta ẹmwẹ ne ọ sẹ emwi kene imẹ ye. Ofọn khin, oghian ọba khin, egbe ma rran wẹ wẹ khuọnmwi. Pipi gbe uwẹ ghẹghẹ nẹ. Ẹre na ghi nọ, akhuẹ ghi nọ, a ma ghi rẹn. Wẹ iran na fi otọ ne oghian ọba vbe ẹvbo imẹ, oghian ọba wa na fi otọ nẹ, wa na, wa do bọ ye evba, oghian ọba bọ ye evba. Ọ ma bẹghe igue ọba zẹ uwa nọ, otọ ma vu igue ọba zẹ uwa. Ọ tie uwẹ nene ọfia chairman, ẹ develop igue ọba zẹ uwa, ọ du ghi igue ọba zẹ uwa viọ. Ọ tuan du ghi igue ọba zẹ uwa viọ, wẹ wẹ te iran gbinna ye governor. Ukpo ne Ogbemudia ka great kpẹ nẹ 1976. Ne Ogbemudia great kẹ, ọ ya mu bulldozer la, ọ wẹ wẹ te irẹn dọlọ ukpo, ọ wẹ te irẹn winna vbe Ẹdo. Wa yọ gbele uwa, wa gie election sẹ nẹ ban. Wa gie election sẹ nẹ ban. A ghe urhu na khian rọn. Ẹgbe oghian ọba is ẹgbe oghian ọba. Uwẹ rhie stain gie Bobby Izua, uwẹ rhie stain gie ẹgbẹ ruẹ. Stain ni rre ẹgbe uwa nẹ. sẹ ẹgbẹe oghian ọba wa khin. Obaseki, Obaseki, erha oghian ọba gha nọ. Ma ma ba Obaseki vbe na. Wẹ ma la governor ni, ọ tu wẹ ma la governor ni, a wẹ ye police gualọ emwa ya khian vbe odunmwu. Uwu gha gha igho khian. Uwu wẹ gha igho, igho ne u gha re. Stainless ma khama wẹ, Stainless Amadi ma khama ma rrie igho. Uwẹ wẹ wẹ a gha igho, wẹ gha igho khian. Uwu khama ẹre ne I rhie igho rre, ne I rhie account rre, na wẹ ne Stainless Amadi rhie account ọghẹe rre. Ọ na rhie ẹre, I na wẹ Stainless Amadi ya gha igho na ni bẹga vbe Ring Road. Oghian ọba na khin. A i ye obọ kan igho na. Nọ rẹn, nọ rẹn video ni rre evba ne ọ ya gha igho ni, ke ọghẹ ke ya, I wọn nẹ, ẹ ye obọ kan igho wẹ, ọ wẹ irẹn, I ma dọ ye obọ kan o, but emwi ne imẹ tama rẹn, ọ na gha igho ni vbe Ring Road. Wa tie Stainless Amadi ne uwa nọ rẹn. Iyobunu, I tie aro ni te dia wẹ Eddie Murphy, ẹrerẹ wẹ ma miẹn. Ẹrerẹ wẹ ma miẹn. Eddie Murphy Idahosa, isẹ wẹ gbe ye ọmọmọ, kazẹn, koso, isẹ wẹ gbe vbọ. Kevbe na ya khian ẹre vbe ogiasọn, isẹ wẹ gbe vbọ. Vbene a ya khian ẹre vbe ogiasọn, Edozẹma, isẹ wẹ gbe vbọ. Uhunmwu okpia ne ọ ma mwẹ iwinna, igue ọba zẹ uwa na rrie igbẹ. Uhunmwu ọ ma mwẹ iwinna. Sokpan ọkpa nọ, I na ya lele, I na ya kpobọ vbe iye ne ọ bun, I na ya kpobọ vbe iye ne ọ bun. So, u kherhe gbe Eddie Murphy, u fọnhin. Ọbo ne ẹgbẹ ọkpa ne ẹgbẹ wẹ khin, I gbe esagiẹn, ya ta ẹmwẹ nẹ. Emwi hia ni ta vbe egbe MTN na, in 5 years time, 6 years time, wa bẹghe emwi hia. So, vbene ọ make peace with ọba na mẹ na, wa gie make peace. Wa gie make peace. 'Cause iran wẹ ne ọ ka wẹ zẹ, ọ rẹn vbene ẹzẹ dinmwi rẹ. Sokpan ọkpa igho sẹtin a shake uwa ban, wa wẹ nothing dey happen. Ẹghẹ ne emwi ya happen, I don't know is the end. Iran wẹ gu onisan, ẹmwẹ gha ladian nẹ, gu onisan ghi rrọọ. Iguan ni a wẹ vbe Atiti ta vbe odọ. MTN machine, u na rẹn emwa ne ọ sẹtin gu ọba na mẹ guan. De te ọ wẹ iran ye zẹ ọse. Ye ma wẹ ne uwẹ rhie okhuo na, ọ dẹ mela nuẹn vbe okhian wẹ marriage. Ọ dẹ mela nuẹn. Iran wẹ okpia khian, ọ khian de vbe agbọn, ọ ya ye obọ ẹse ọlọghọmwa. A le erhunmwu ne okpia ye obọ ẹse ọlọghọmwa. Emwa rrọọ ne ọ ka titi sẹ wẹ vbe Ẹdo nii, u na ya ghẹ okhuo yi, ye obọ iran si otọ okhuo. A wẹ itan fi ima do vbene igbuan na nian ya filẹ kua, u mẹ ẹwaẹn ne ọ rrọọ, u wu rhie vbọ, u ma rhie, u wu ẹwẹ. U mẹ ẹwaẹn ne ọ rrọọ, u wu rhie ne ọ ma ne ọ rrọọ, u ma rhie wu ẹwẹ. Ọba na mẹ ma ye vbene ma nọ ọghe ima gbagbagba, ọ ma ye vberriọ, ọ fẹko wọ ọghe, ọ fẹko a gua mẹkẹ mẹkẹ mẹkẹ. Ọ ladian owiẹ na, I gha bẹghe video ne ọ gha ru owiẹ na, ọba na mẹ. E condition ne ọ rre ẹmwẹ marriage, ọ na ye itan, itan, itan yẹn gha fi ima do, itan. Itan gha fi ima do. E video ne ọ ru ni, I gele go to the understanding na bẹghe itan fi ima do. A wẹ diguẹ, a gbe ẹre ma. Ọ wẹ ẹmwẹ kherhe kherhe a tama ọmọ ẹwaẹn, ọ sẹ ke ọ khin ui. Ọ ke ya dey the wrong ground. Ọ ke ya dey the wrong ground. A wẹ okpia gha mwẹ igho nẹ, ya sẹ egbe okhuo ne ọ rhie ye owa. Iran ghi ru ne iran respect okhuo ne ọ rhie owa, okhuo ne iran rhie owa. Ọ, okhuo ne ọ la ẹdagbọn iran vbe emwi ya suẹn a fi werriẹ nẹ, iran ghi ru ne iran respect okhuo ni. Ọna pupupupu na, erha uwa ru mwẹ ẹghẹ ya, wa disgrace mwẹ. Ha, I te wẹ a miẹn igho vbe ẹdẹrẹ idẹ. Ne u do sa ne I ya sa ya fẹfẹfẹ, I ma sẹtin ghi dẹ. Ne u do sa ya ne I ya sa, vbe I ghi miẹn igho, I ma sẹtin ghi dẹ. Igho ne I ya wẹdegbe mwẹ, I borrow lele ya, I ghi, a ye si mwẹ igho nian. Wa zẹ egbe December, iran pay mwẹ ghe December, ya pay. Ya pay. Wẹ ma dọyọ wẹ worry, I ghi kpẹre. So vbene I ta na nian, wa wọ dẹ nọ. O, ẹ ma ya. A rhie emwi na na go free. Ọba na mẹ, lahọ. U mwẹ owa nẹ vbe ẹvbo ni, mwẹ otọ nẹ vbe ẹvbo ni, iran wẹ ẹvbo na yin. Ẹvbo na ye, a na zẹ ekẹn dọlọ. Ẹvbo na ye, a na zẹ ekẹn dọlọ ye. Evbi amimi ne ọ rre Facebook na, ne emwi avbe asobo iran mu gogogogogogogo, ne ọ ma rẹn ebe ne a miẹn ya ru na. Ẹghẹ oya ne iran ya nuẹn, ẹghẹ emwi ne iran tama ruẹ, ẹghẹ ẹre. Iran wẹ, vbene ima nọ rẹn ye, iran wẹ emwi gha dee, a na ye obọ ẹre. Sokpan ma gha ye obọ ẹre, iran wẹ ima ta vbe odọ, ma i gua guan. Egbe evba I khama wẹ otọ ruẹ a mu nuẹn nẹ, I ghi mwẹ obọ mwẹ emwi ne iran ta. I ghi mu obọ mwẹ emwi ne iran ta, because unu do otọ ni, de ta wa mu otọ ni nuẹn. Evba ni a na, evba ni, ya sẹ ufo mwẹ nọ. Egbe mwẹ tie irẹn tobọ, I ghi tie mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na wẹ irẹn ma ye obọ kan otọ ruẹ. Gbe otọ ruẹ rre evba. Ọmwa ne ọ ghẹ la wẹ, ọmwa ne ọ ghẹ la, ọ wẹ la ghẹ, iran tie ẹre nẹ, ẹre owa, ọ rre America, iran tie ẹre nẹ. Ọ wẹ iran wẹ iran fi otọ vbe nẹ, ọni ma ikọ ni ya suẹn abọ ghẹ. Iran fi ọghẹ nẹ, ne uwẹ do muẹn, ne uwẹ mu ọghọ ni, ne kherhe ne ọghẹ ni wa mu ba wẹ, erha iran ghi ta ẹre na nian, I na wẹ I kue yọ. Gbe mẹ I kue yọ, mẹ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne imẹ ya do ya ro vbe MTN. Ne iran do ya ro, ne iran do ya ro vbe uwẹ, but emwi ọkpa ne imẹ i kha, ne iran do gbe uri, ne iran do gbe uri na, ne iran gbe otọ ne ke kpa rre iwinna wẹ na khuẹ, ya vbe gbe uri na otọ. Ya vbe tie MTN machine ban, ne iran khama Eddie Murphy Idahosa, ovbi ọtọbọ, oghian ọba, oghian ẹvbo. Ne ẹ dẹgbe suẹn wẹ vbe platform ọghẹ, ne ẹ dẹgbe suẹn mwẹ. Ọnii uhunmwu ne I khian gie, wa ya wẹ ẹse vbe Ẹdo. Ne ọ ma ne ọ rre ẹmwẹ na, wa i rhie ne ọ ma ne ọ rre, ne ẹ ma ne ọ rre, wa filẹ kua. I ke kpa ne I ye vbe ta ẹmwẹ ọkpa, ikhuo ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ẹvbo, ne ọ ho ne ọ ya bọ owa vbe ẹvbo ima. Ẹvbo leka, u na yo, a vbe ye uwẹ do otọ. U na ye uwẹ do otọ, ẹ i ta miẹn vbe otọ nii. Sokpan, u na rẹn wẹ u mwẹ igho na ya bi vent ye ẹvbo nii, ẹ la ẹvbo nii, ne ọ mu ikpisi iwinna ye ẹvbo nii mẹ gualọ khian. Ne ọ mu ikpisi iwinna ye ẹvbo nii, ẹ mẹ gualọ khian. Ẹdo, Ẹdo ẹ i ru ima khian, ọ rhan ogbe. Ọ rhan ogbe. Wẹ na ọnii ya dẹ. Lobọ mwẹ rre, I rhie nọmba ruẹ ne MTN machine, ọ gba tie ẹre direct, nọmba ẹre rre, emwa ni quote nọmba ẹre nuẹn ra. Sokpan u na vbe mu ẹre yọ, u na vbe mu ẹre ya sẹ otọ. Iran wu mwẹ, te ima rẹn wẹ ke ne I ya wanrre, erha mwẹ khama wẹ is very powerful. Iran wa gha tie, ọ na mu ẹre gbọmwa gbọmwa, mẹ ma rẹn. Iran wu ẹre, ọ te emwi ya fẹfẹfẹ, mẹ ma rẹn, iye, uwẹ a wa ya do otọ vbe ẹvbo ima, ẹvbo ima, ukpẹ ẹvbo ne gẹdẹgbẹ ni, iran mu ẹvbo ni gbe otọ gbe, uwẹ a wa ya do otọ, uwẹ a wa ya khian otọ ne ọmwa, a wa mu ẹre rre, a ya otọ ne iran, a wa ya otọ ne uwẹ khian. A na khin na. So, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, Eddie Murphy Idahosa, ẹ ghi ye gbuẹ ye unu, ẹ ghi fule gbuẹ. De ọmọ ọgbọn wẹ khin, ọ ma kene uwẹ ghi a guan vbe live video. De ọmọ agbọn wẹ khin. De erha ne ọ rẹn egbe ọkoko uwẹ, de iye ne ọ rẹn egbe ọkoko uwẹ, ọ ma kene uwẹ ghi a guan, ọ kene u la owa. De te u la owa, de ọmọ ne ọ rẹn egbe wẹ khin, uwẹ la owa. Vbene ọtuẹn dẹke ru ne ọ te do dọlọ eni uwẹ yi, vbe oghian ọba yan ghi, ẹ wa, ẹgbẹ ni ghi khin ni. Ẹgbẹ ni, oghian ọba wa ghi khin, oghian ẹvbo. Ma bọ ka mwẹ la wẹ ẹgbẹ vbe ẹdẹrẹ, uwu igiẹn ọ sua wẹ fua, ọ sua wẹ fi ne uwẹ ye na. Uwu igiẹn ọ sua wẹ fi ne u ye na. U ka mwẹ la wẹ ẹgbẹ vbe ẹdẹrẹ, abi agbọn ma bẹghe ẹre. Uwu APP khian gbuẹ. APP ni ọ khian gbuẹ. Darhuọn ọkpa ne ọ ma rẹn wẹ, Eddie Murphy, erriọ u vbe to ghe ye gba kevbe ẹdẹrẹ wẹ u lovbiẹ ke Dominion Talk Show. Uwu lovbiẹ ke Dominion Talk Show, a ke nian, ewinna ebe bao evba muẹn, avbe doctrine ne ọ rre ebe bao, ọ bu wẹ dee, a ke dẹgbe die ẹmwẹ na vbe akhuẹ, wa ma ya ke. Ikan nọ, ikan. Ọ dẹ egbe de vbe akhuẹ. Irẹn vbe wanniẹn. Rẹn ọ fia fua ne ọ ma bẹghe irẹn dẹ egbe de vbe akhuẹ. Eddie Murphy, oghe ne u ta ni ọ khian gbuẹ vbe arria na, ọ khian gbuẹ vbe arria vbe. Wa ye uhunmwu zẹ efa. Ma bẹ, ẹgbẹ ke ne u na rhie okhuo, ke ne u na rhie okhuo. Iran ya ma, ne ọ wẹ ẹmwẹ wẹ rre uwẹ ẹre, iran ya, uhunmwu esusu iran tie wẹ, uhunmwu esusu ke ne u na rhie okhuo. Ya sẹ egbe Michael ne Isọkẹn sinmwi, ọ ne ọ sinmwi Isọkẹn. Ọ gha bẹghe wẹ te ọ gia sẹ kua. Wẹ ọ vbe da guan wẹ bu wa ta, ẹ gha ye gbe uẹ ye unu. U khian vbe video vbe ota na, uwẹ ọkpẹ ni viọ eke gualọ Atiti. Uwẹ ọkpẹ ni viọ eke gualọ Atiti. Wẹ ni viọ ya ma rre Atiti. Ọnii ẹmwẹ ne uwẹ a do ta. Okhuo nọ. Okhuo ivie khian. Ọ gha miẹn okpia ne ọ dia, ọ gha miẹn okpia ne ọ life, ne ọ love ban. Ivie ma sẹ ọvbokhan uwẹ, ọ ma sẹ Isọkẹn ne ọ guan vbe Emila. Ivie Kalẹko ọ ma sẹ ọvbokhan uwẹ ne ọ guan vbe Emila. Ọvbokhan uwẹ ne erha mu ẹbọ gbe, ọ ma sẹ ọre. Isọkẹn ne erha mu ẹbọ gbe, Ivie Kalẹko a ma sẹ ọre. Ọ ke lele wẹ khian, wẹ mu eni Ivie rria. Da agbọn ma rẹn, a do tama agbọn, wẹ mu eni Ivie rria. Ẹghẹ ne Ivie ya lele wẹ khian, ẹ wẹ ya mu eni ẹnrẹn rria. U yerre wẹ ẹghẹ ne I na gu Ivie guan, wẹ Ọmẹdẹ Imafidon, wa mu mwẹ ye line, wa na wẹ ne I sẹrriọ ẹbọ. Wẹ ọ gha gie uhunmwu Ivie ladian ya tie ẹbọ ne ọmwa na. Ivie ladian ya tie ẹbọ ne ọmwa na, de Ivie a sẹtin do ta ẹmwata. Wẹ mu a, wẹ ọ ne u te mu agbọn rria. Wẹ ọ ne u te mu agbọn rria. Enọ be Ivie gue, I ma, I zẹ gualọ enọ be Ivie ke ne ọ dia dee, I ma ghi miẹn, I ma emwi ne I ya store ye uwu efo mwẹ. Wẹ te unu mu agbọn rria, wẹ ọ gha gie uhunmwu rre ne ọ ya tie ẹbọ nọ, ne ọ ya tie ẹbọ nọ, ne ọ ya tie ẹbọ nọ, ne ọ ya tie ẹbọ nọ na. Wẹ ọ gha gie uhunmwu rre, gie uhunmwu rre. De Murphy do fẹ ẹbọ dẹ, wẹ ọ gha gie uhunmwu. Imẹ gha gu wẹ guan wẹ ẹwaẹn tosi wẹ khin, ẹ wẹ vbe khama Ivie ne ọ do rhovbiẹ mwẹ. Wẹ ọ khama Ivie ne ọ do rhovbiẹ mwẹ, abi ọ wẹ. Ovbi ẹre biẹ ne okpia, wẹ ma wẹ mwẹ okpia ni. Ọ wẹ iran sẹtin do, ẹ wẹ na suẹn, na suẹn lu ẹre, lu ẹre. Ọ gha wẹ ọmwa agbọn khin. Ma bẹghe ne u ya khian oghian ọba sẹ mu yi we, Ivie gbe owẹ ye ulẹ wẹ oghian ọba yẹn, la wẹ oghian ọba yẹn ye oko ẹre. Ọ tie ọwọ a fi werriẹ, ẹghẹ ne u na da ke ẹguae rre, ọ na na sinmwi oseghe nọ, ọ ghe u ma fi werriẹ uhunmwu dan ye khian, ọ na gbe owẹ ye ulẹ. Imẹ ghi khama uwẹ, wa ho uwa vbe agbọn vbene uwa na de Murphy Idahosa, uhunmwu esusu vbe ẹvbo. Uhunmwu esusu khin, uhunmwu ne ọ ho ne ọ mu ẹvbo rria. Wẹ na vbe kpa ẹvbo imẹ wẹ uwẹ na ya do iko Eddie Murphy, ẹvbo imẹ ya gbe ẹre egbe. Ya gbe ẹre egbe. Wẹ la ẹvbo ni, mẹ gha sẹ owẹ mẹ a khama igbama ẹvbo ni, igbama. Oghian ọba sẹtin do bọ owa ya ẹvbo ima. Wẹ ne ọ ya bọ, iran mwẹ ẹvbo, wẹ ovbi Iguọbazuwa khin, ya bọ owa ye Iguọbazuwa. Oghian ọba bọ owa ya ẹvbo ima. Oghian ọzọlua, ẹ bọ owa ya ẹvbo ima. Asa mẹ ye rre agbọn. Ọ do rhie eni dan gie ẹvbo ima, oghian ọba, Eddie Murphy Idahosa, ovbi ọtọbọ. Ọ tuẹn develop, ọ tuẹn gha be event center ye Iguọbazuwa, na bene ye Iguọbazuwa event center, e Davido vbe ye ẹvbo ni, wa rrie Iguọbazuwa vbe odọ, wa ya khian oghian ọba zẹ mu yi vbe odọ. Ẹvbo ima ne ọ sikẹ do wa na do khian oghian ọba zẹ mu ye ẹvbo, iye, a wa rrie Iguọbazuwa vbe odọ, wa khian, wa zẹ mu yi vbe odọ. Wa sunu, ọlọghọmwa la wẹ egbe vbene ọ la wẹ egbe na, ẹwia. U na gualọ eke ne u disgrace ọba na mẹ, u na gha nẹ ATM machine, e picture rhọkpa rrọọ ne uwa wẹ gba mua, e picture rhọkpa rrọọ ne uwa gba mua. Ovbi ẹre gha ro wẹ Emily Sokozobo, ọ na send ya guẹ. Ọ ma te uwu unu do rhie ozan gie irẹn. Ọ ma te uwu unu do rhie disgrace irẹn. U na gha khama ATM machine ne ọ ya ru video, ne ọ ya ru video, ne ọ ya ru video. Ọnii ghi do ru video nian, e video ne ọ ru, ọ na do mu ẹn fi ẹmwẹ. E video ne ọ ru, ọ na do mu ẹn fi ẹmwẹ. Imẹ a te kpe the video vbe na, vbe emwa gha tie mwẹ, Ikọlisi Mudia na vbe tie mwẹ. na vbe tie mwẹ, mẹ a te kpe the video vbe na nian. Mẹ ma ghi kpe the video vbe na guan na nian. Ne I do ta ẹmwẹ agbọn vbene ọ ye hẹ. A wẹ okpia rre ekpa, ọ rre ubi. A te ma vbe a mwẹ igho ma fe ye obọ mu iso, ẹmwata ne erha mwẹ wẹ ne iran ta, I vbe ta ẹmwẹ agbọn. Ọ rre uwu ebe ne ọ wan, say the truth, the truth shall set us free. Ọnii ọ si ẹe, a dobọ miẹn ma fe vbe ẹdẹnẹrẹ na. The truth ne imẹ a vbe ta ẹmwẹ agbọn. The truth ne imẹ khian ta ẹmwẹ agbọn. Ne ọ sise ya, ọ sise ya o. Wa ne ọ tie mwẹ wẹ ne irẹn gu Tony Kabaka guan, wa i tie mwẹ o, I ma tie ẹbọ ne Tony Kabaka. I ye repeat ẹre na, Tony Kabaka is my chairman, is the youth governor. But I want just to tell him, vbene youth ima ya yin, vbene position ghi irẹn ghi ye, vbene a ya look up to him, vbene a ya look up to him, egbe emwi iran ma ke ne ọ te a de social media. Because Eddie Murphy gualọ emwa ne ọ do mu gbe otọ, emwa ne ọ disgrace. Eddie Murphy ne ọ sẹtin mu orhuan a de social media do disgrace orhuan. Unu nọ ne emwa vbe ne khian sẹtin mu a de social media. Ọ wẹ ọ na mu orhuan a de, ọ wẹ orhuan, orhuan irẹn, ọ gbe idawa. Emwi bun ne ọ talọ, I ma suẹn kpẹre. Abu uwa ro te imẹ mianmian. Dọmọ nọ, Eddie Murphy sẹtin disgrace. Imẹ gu Eddie Murphy gu ne ọ rhie unu ye mwẹ guare. Ne ọ ya gualọ mwẹ khian kẹghe ne I ya dee. Ọ na bu EBS, ọ wẹ imẹ do rra vbe Nigeria, mẹ ne ọ ma ye owa since 10 years. Egbe vbe ne irẹn rhia ne irẹn gualọ emwa ne iran mu ẹn ni rhia. Emwa ne ọ ye lele Eddie Murphy khian, Eddie Murphy ne ọ ma sẹtin gba ọghe emọ, ne gọọmenti miẹn ọmọ. Ne gọọmenti miẹn ọmọ, irẹn vbe da khama imẹ ne iran wẹ ọmọ i gu mwẹ owa. Ghẹ e receipt ne iran ru igho gie emọ last month, a month na. Ne I ya suẹn winna 3 months ọ ye na. Mẹ ọ biẹ ivbi mwẹ, mẹ ọ biẹ iran. I volunteer ya miẹn igho ọkhọ ne 1300 khian rre, ọ miẹn ikpia ẹre mwẹ, ọ miẹn ikpia ẹre, I ma kọ. 100 100 rhie ne iran wa ya, ọkhọ ne iran winna wa miẹn wa ya support egbe, wa i ma rhie igho ne iran, dọmwẹ ne I khian rhie igho na. Imẹ volunteer ẹre. I program ẹre bank mwẹ, ọkhọ ne 800 dollar, so far mẹ winna nẹ month ni 300 for them. Mẹ okpia ne gua gba ọghọmọ, a lere una rhie okhuo dan. Ọnii ọ si ẹre ne na ladian vbe soso, na viọ emọ mwẹ gu mwẹ. Okpia vbe koko ovbi mẹ, ovbi mẹ sa mẹ ne okpia vbe wọn. Okpia ni na wẹ, te ovbi mẹ must sa mẹ ne irẹn wọn na wẹ okay. Ọ wẹ irẹn mwẹ passport. Ẹ na wu mwẹ passport. E gọọmenti e London ma miẹn wẹ passport, u gu sẹ passport ya, ẹdẹ nẹ na vbo. I na wẹ ukpisẹn, ukpiyan, ya ya sẹ ne ọmwa ukpe nẹ. Mẹ ma wẹ ẹdẹ ne imẹ ya sẹ ne ọmwa ya suẹn winna. I ka ta right from time. Ya lere unu ne ọmwa, I na wẹ emwi ne ọmwa. Ọmwa ni sẹtin mianmian ne emwi ni ke suẹn winna. Mẹ a wẹ emwi ne ọmwa gbẹn so, emwa ne imẹ wẹ emwi na ni. Baba o. Ọ vbe ye ẹse baba. La emwi ne I ru khama Eddie Murphy, I ru khama ne isu ni, vbene isu ni ọba nọ mẹ. Ẹzọ ima wa, ẹzọ ima wa fo, gu mwẹ guan nẹ vbe na, I rẹn wẹ nẹ vbe ẹzọ. I ma ọnẹ Eddie Murphy ghi sue ni ọba na mẹ ne ọ ghi sue ni mwẹ ya wa wo khan rẹn. Cause I ma kue ne oghian ọba sue ni mwẹ ghẹ ya ghẹ ya. So ọ wa sẹtin wọ ni mẹ rẹn wẹ nẹ vbe ẹzọ. Wọ? Okay, wẹ sẹ. Obọ vbene uwẹ ya guan na nian, obọ vbene uwẹ ya guan na na, ọ i yẹn mwẹ sẹ mwẹ, wẹ ọba na mẹ, ọ vbe ye obọ ne ọ ka vbe ru nẹ vbe ne ka ni, Osanobua debọ, okpia ne ọ to ghe. Erha ikhuo ya ye vbe ẹvbo ebo, egbe ọbalọ iran ya fẹfẹfẹ, ya sẹ egbe okhuo ne ọ biẹ ne imẹ, egbe balọ ikhuo gbe vbe ẹvbo ebo. A wẹ ne a ghe vbene egbe ya balọ ikhuo vbe ẹvbo ebo, a na wẹ ne a ghe vbene egbe ya balọ iran, erha iran ye owa. Te a ghi ziengbe ẹre, uwẹ wa ma understand iran, uwẹ wa ma understand ikhuo ne ọ rre ẹvbo ebo ne ọ ke ẹvbo ebo rre. Ẹ worry. Okay, ovbi ẹre gha ma, ọba na mẹ wa ma kakabọ. Ivbi ẹvbo ima to ghi. Ọ ma nian, mẹ ghi, ọ ma nian, irẹn nẹ ọmọ ẹgbẹ, vbene ọ ghi ye na nian, vbene ọ ghi ye na nian, ka mẹ Eddie Murphy wẹ ne ẹ suẹn ni ẹn, the more ne Eddie Murphy ya suẹn ni okhuo ni, the more mẹ a ya ladian, mẹ khian kue ne ọ disgrace okhuo ni, because okhuo ni gu irẹn gui, ẹghẹ ne ọ na finu gie Ẹdo, Eddie Murphy ọ nọ do disgrace mẹ kue nẹ. Okay, gu mwẹ tie ẹre nian, wẹ ne ẹ suẹn ne u ye ni, vbene ẹ suẹn ne u ye ni ẹn, since ọ respect wẹ. Since Eddie Murphy respect wẹ ne ẹ suẹn ne u ye ni, ọba na mẹ ne ẹ suẹn ne u ye ni mwẹ. Mẹ ghi mwẹ emwi ọkpa ne iran ta nian, since u mu otọ nẹ nẹ, mẹ ghi guan, mẹ rẹn wẹ nẹ vbọ nẹ. Okay. Okay, okay, vbene ọ wa sẹ ni, ẹgie mwẹ ni vbe bun gbe, ẹgie mwẹ ni vbe bun gbe, politely, politely, u wa drop ẹre. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ. Hello? Arihin. Okay. Okay, ọ ma nian. Okay, ọ ma nian. Ọ ma yọn nẹ. Uwẹ sẹ. Collins Mudia o. Erha mwẹ vbe kpe, erha mwẹ kpe record gu mwẹ o, avbe na khin. Hello. Imẹ ru khae. Idemudia. Eddie Murphy. Eddie Murphy da Osa, ma bẹghe emwi ne u do sẹ nian. Ma bẹghe wẹ Eddie Murphy, ma bẹghe emwi ne uwẹ do sẹ nian, wẹ te uwẹ dọlọ ẹvbo yi na. Uwẹ do disgrace ọtẹn imẹ, ọmọ ẹgbẹ wẹ a do disgrace ẹre. Uwẹ do ya ọtẹn imẹ ye unu, ọmọ ẹgbẹ, uwẹ do ya ye unu Eddie Murphy. Ne ọ ma sẹ ne ọ guẹ guan nẹ, iran ghi rre ovbi ọe, iran ghi rre ovbi oghan Eddie Murphy. Eddie Murphy, iwu uhunmwu dan khin. Iwu uhunmwu dan khin. Ne I ka call ọmwa nẹ. Ne I ka call ọmwa nẹ. U bẹghe ẹre, u bẹghe ẹre nian. Eddie Murphy. Eddie Murphy da Osa, ma bẹghe uhunmwu dan khin. Wẹ na ọmwa agbọn, de uwẹ oghian ọba nọ, ọ nọ yọ ọmwa ye unu Eddie Murphy. Ẹ to okpia vbe okhuo ghi tie ẹbọ ne oghian na nian, MTN machine. Ọ da tie mwẹ na nọ wẹ iran tie baba na wẹ ọmwa tie ẹbọ ne irẹn vbe Italy. Uwẹ ọre uwẹ do disgrace okpia na Eddie Murphy da Osa. Ẹ ye obọ wẹ ru nẹ na. Ẹ ye obọ wẹ ru nẹ. Ẹ ye obọ wẹ ru ne okpia na. Ẹ ye obọ wẹ ru ne ovbi ẹvbo imẹ na. Cause ọ rre uwẹ gbe nẹ, wẹ ọre uwẹ ya agbọn ya ne uwẹ disgrace agbọn ya. Wẹ ọre uwẹ ya agbọn ya ye unu. Akpa obobo wẹ khian Eddie Murphy. Akpa obobo khin. Ide ni ka la owa ni de egbe ladian.